ciëën. Ai, muɔny nyan col wïc muɔny thukul, muɔny kuɛn ë col agɛk kɔc tɔ̈ baai tënë muɔny. Ayï ɣöt ë dïn ë col ë gäk kɔc tɔ̈ baai tënë. Wek nɔŋ guɔ̈r akat cï. Arakat yöŋ yï wïr. Kɔc ë këm gäk bɔn. Ba piŋ da yöŋ yï jɔ wïr man ku baai cï thaŋ riëp ën. Ba kan a tɔ̈u. Mataba, piu, ku ŋu ben, këriëëc ben atɔ̈ bei. Kɔc cie pen, kɔc cie pen class dï ba kan a lueel. Kɔc cie cam thaar piööc teacher. Kɔc jäl a cam baden. Ku ka ye lueel thaŋ ye teacher piööc ye, bï cuïn atɔ̈ ithok. Baba jäl ë kë rɔt looi. Ɣɛn raan gum kë rɛt, ë këden cän ë lëu dɔɔc jï tɔ̈ ba. Gum kë rɛt ɣɛn. Amo gur, ye kë riɛl ŋu jɔ gum kë ŋu. Ba jɔ piŋ number one. Cɔk ke ya nɔ̈k thaar ë teacher piööc. Dɛ̈r wa piööc ca ku lööm dhaba cïïr ku je gät ku je jam ëlë. Ke röt de dhaadu, aya piŋ cï röt nyaar gɔ̈k. Tï ca dhaadu aya tïŋ cï nyaar gɔ̈k. Acïn kë la bɛ̈n an nɔm aca kë ca bɛ̈n kë la ke moc ka dhiɛl ke tïŋ ke yen nyaar piööc tabura kɔ̈u. Ke nɔm acuk jam maar ku cïn kë bɛ la nɔm dhaadu. Ayo. Cie kë röt kënë ya. Kën kɔc piööc jɔ tï ca bï jɔ anya, nyan kan. Awär cï ba lueel gɔ̈k anyaai kɔc nïïm, ke thukul ka bï looi. Gɔ̈k nyaai kɔc nïïm, ɣɔn en gɔ̈k baba cïn cï ken. Ma ye gɔ̈k ke mac ɣɔ̈k wur, ye këm gɔ̈k pɛth pɛth cï këdu. Ma lɔ thukul. Ye thukul, jo gɔ̈t. Acie ke dïŋ ku bɔn, kun thok bï wek kënë këdïŋ ku bɔn. Abï raan pen baai. Bï wo cï lany yï guɔ̈p yïn, ka bï nyɔk. Pen baai tën, kën kë col ke wa wo kënë ŋa. Ake rin këde cɔl pen thɛɛr, mïn cɔl pen. Ay, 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 mïn akën.